Praise the Lord. Good evening, church. If you're happy to be in the house of the Lord, can I get a wave? Yes, praise God for restored strength. Amen. In Psalms 118, verse 24, it says, "This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it." Hallelujah. It's not we might or when we feel like it. It's we will rejoice in it. Hallelujah. If you are happy to be in the house of the Lord this evening, can I get a hallelujah? Yes, please join us this evening. Greetings to you all. In the mighty name of our Lord and Savior Jesus Christ, thank you for taking time just to join us. Hallelujah. To give God glory and honor and praise that is due to Him. Hallelujah. If it weren't for Him, we couldn't be here this evening. Amen. Greetings to Pastor and our First Lady who wasn't able to make it this evening. We miss you, First Lady. Greetings to our Alfay Galwena, as well as Pastor Rubena and Famafili Folau who are able to be with us. Thank you for joining us. God bless you, as well as our amazing and most beautiful church family. Praise God for just the time to be together and glorify Him. Amen. So join us this evening as we glorify the name of Jesus. Hallelujah. Instead of pain, the
Holy Spirit, we welcome you this evening, and we thank you in advance for what you are about to do in your people, God. We thank you for your spirit. We thank you for your anointing. We thank you for your power, God, that is in this place this evening, Father God. We pray that you dwell in this place, Father God, but most importantly, get our hearts ready to receive your mighty word, God. We thank you, Holy Spirit, and we honor you this evening. May you be pleased and may you be blessed in our singing and in the voices and in our dancing this evening, Father God. Let it all be to glorify your wonderful and mighty name, Jesus. We are here to glorify you, God. We thank you. We honor you, Lord Jesus. Why don't you just raise your voices, church, and just give him glory and praise. We magnify your name, Jesus.
We honor you in this place, Holy Spirit. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Lord. You are a good, good Father, Jesus. You are so faithful, Lord.
tato alala mai lalo whakawhana. Thank you, Jesus. You are worthy. You are worthy. You are worthy, Lord. Hallelujah. Tato o voice si vaenga tau o tato sabina le nei tula le fiafi. O tato tau sanga po tato mana onga fo ilu male atua. E o tato whanulongo lupa pese ele lei lava le atua. Amen. Wana nei tato no sila fia male atua o tato mana onga. Wa fo me o sao o le fia male atua. Tau sanga tato talo mo e tasi. Talo mo tato. Tato mawhtanga tama. Ia ngā tonu le atua le nei fo i sāwalinga. Ia whapinao na tai mua lava ia le tātou i sāwalinga i me uma lava tātou te whaia. Awa e lefa mai le upu. Elelei lava le atua. Amene. O le nei fo la i tū lao te i le ava ma le whaalolo te tau ai o te walau atua i le sunga le whawhengenga i alu pena. Se i saunia se te talo. Mo le tātou mawhutanga le nei a fiafi. Tu whatasi o tātou loto. Pena saunoa atu te mo whanau. Wao malava mana onga masaunga. O sila fia lava le atua. Ai pau nana nei a fiafi. I tātou te talo mo le si le tasi. Te talo mo la uso. O tātou nei mawhutanga ta malo wa penao na te ina ulo a inga. Tātou o ulo a inga. E ngāta foi leo tu tonu se tonu o se tātou e ka le sia. Tolea. Te talo i wa penao na atangia pele mamalo le atua tono tātou mawhutanga. Le atua atua le wanoa la sunga le whawhiangenga he lupena, se saunia se talo mo le tātou mawhutanga le neto la le fiafi. Can you say amen? I love the second verse, Jabi. Pea sau satani lona malos. Hallelujah. Listen to those words. Hallelujah. Sovereign. It's a powerful word in his song. Hallelujah. 'Cause I want to go. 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 '
mātou umala o ta mai na roi fore nei pare. O le mātou tati nonga na. E mātou te pipi mau pēr ia te ai. Wa wafa o so songa, wafa inga tā, wapu puanga, wafa fita ule te unu mai. Mau mai te tono mātou ainga. Mātou te pipi mau pēr ia te ai. Mātou te taofi oe Yesu. Iro tono mātou ainga. E amatatu iai mātou tamaha. Se o lava i le lau tele o le mātou ainga. Le tua mātou wala watu. Whaftai tele lava. Le neu o whataunuina nei sauninga. Whapitoa mo tamaha lo mātou tamaha. Ai le ngata i lea o se tina. O se talavau o mawhai o na mawhute le nei te ao. Ia o ngā iai mātou le mātou tamaha. Le tua mātou te talo le nei a fiafi. A mataina e lau o fio whaiwina oe. Whau me umara mātou whaia le nei mawhutanga le tua. Le tua mātou te talo o ai lava la tutu lai le nei a fiafi. E a mai a lo fina ngalo le tua. Ia mātou whalongo i le whalongo le poto. E whalongo mawhai. Ia vea foi mātou mai ana. Ai aua nao le whalongo. A wai whasa sei nā yo mātou tangata. Lele tua mātou wala watu. Ia i lau whaunga i leo la wala mai lo whingalo lo mātou tama. Le tua mātou te talo. Se whamanuia i lau whana watu a umalawa le nei awhia. A mata mai le sunga le whawhenga inga. Ma le whale tua, ma le ainga, ma le nofoia. Se yo le lau tere lau a whainga luenga. Ia wao ti akono. Ma le lau tele lau a kāne sia. Ta mātutua matina mātutua le. Pula la ngoto lo lato soifu. O le lato nganga tautua e le mawhai. Le mawhai o na muta le ia te oe. Mātou wala watu le tua whafosia lo lato malos. Whapopo nisi aso lo lato tausanga. Au auna pea, ma tautua pea. Lo lava fina ngalo tama. Le tua mātou wala watu. Ia iai o manuia le nei mawhtanga. Iai o manuia tama umalava le nei e kālesia. Iai si tama mwhai o nā siasima le nei a pia. Vela upu le tua. Whamalo sia pea. Lona loto ia te oelo mātou tama. Le tua mātou. Ta talo e ala tu nei me uma le o lava suafa Yesu. Amen, amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Tato mali li u fai sa nga malu. Hallelujah. Tato ti. Tato pesele, tato tulai. Sa vali fa talo fa se wo po se tasi fo yu fa pena no fa tasi ma tato mafutanga. Se ole no tu fia. O tu fa no mai ole tu fia atu. A fia atu la. Tato na fia mai fo. Hallelujah. Tato team, tato pese vavena, se tamo mo e tato mafutanga le nei fia fa talo fa se wo le nei tula. Hai atata mai mai, siva mai, siva mai, siva mai, siva mai, siva mai, siva mai.
So benga to failangi avano o avea fole nei e kale sia mfamanuianga ya te o le nei tula la fiafi ma to fata lo fatwa ya te o. Greetings to you all in our matchless name of our Lord and Jesus Christ. No other name. Not my name, not your name, not your neighbor's name, not your friend's name, but the name of our Lord and Jesus Christ. Amen. Greetings to Pastor and all of our pastoral staff that's here with us today. Especially greetings to our men's ministry. Amen. Also those who are visiting us for the first time, thank you for joining us in this evening with our men's service. It's a blessing to have you guys here with us today. Also to our family and friends that are tuning in, thank you for taking time in this to come together so we can worship and continue to glorify God in every way that we can. Amen. Deo te wala tua ili sunga ti a kono o tato la fonga. Ia mtu fa manatso ti ati o tole nei tu la fefo nei foi le o tato missiona. Deo foi la tu fa malo si ati o si fa missiona. Haleluya. Mo le ma tayo na lusul valu faiva. Fai po sulu e fa pea. O le nei i o atu o to e fai no uma lava maso. Ma pa pitiso ati o ya teila to le swafa tamala salima le nganga poia. O se mau masani. Ai o tato silafia tua atato fa longo le pule o tato o go o go g o tilo tato tate fa pe ia ngau la ko le travel la ko le au mau inu mau le fa ta o fa le upula a tfa malo se tate o lau fo wai o lau go na amen o lau fo wai le ne fe o lau fo wai mo missiona o lau go na i du mo le tu o na o fa o le ne lo tama au ina tua. No, Matthew 28 verse 19 it says, therefore go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. We all know the word go means to get up and leave or to travel, get on an airplane and fly to the outmost parts of this world to spread the gospel. But I want to encourage you, giving today is your way of saying go. Giving today is your way of saying, God, here I am, even though I'm not out there, but I'm giving to that goal. Amen. Le tfa malosi o te tatu mafutanga, fai sofo wa ilelei, awani ngalo lau misiona, pe o na talo no abstemi mofando, o le fatu leo le atua. Mission is the heartbeat of God. So if you want to keep that heartbeat beating, we have to go. And how do we go? We give. Tatu fo wa ilunga le atua. Le atua toile sunga te tia kono ya tavita. Sa unia se talo fa paia tato la fonga le nei tula le fiafi mo fa.
te lava tato mafutanga, haleluia. Ya, ta pena lau loto. Tato whalongolongo lea, fos fe au tuine lea tuola na ona mole nea fia. Talau tato loto ma tato whalongolongo. Se fe au lava pena ona tuina mai e te tato jiva mole. Tuam se pese fa mole. Ona wala uila tole sungo sui fe au ya yung. Uia leo lea wala mai tato fe au e tuina fia. Then I hold to my own life. Yeah.
oi lava e talia o matou na. Tula e la mea whainga wena e whatau waa e o matou numa ni nei e fiafi. Pala au le mana lo wanganga pa ia fiu mai. Sila mai o fonga le langi le tua se lero wa o ina pale o fiono pa ia. Tu ina atu le la whanau le nei po. Ia vea la upuma. Mea le lei o lato loto. Ia vea la mea sosia o lato mafau faula upu le tua. E taitaina ai o matou loto ia te oelo matou tamai. Ao matou no nofo le nei lalo langi le tu mau. Ao la upu le li e. Whawhitai mai le tae au se o mai nei a fiafi. Whamali e ina lava o matou loto le atua i lau fionga pa ia. Lau fionga le sulu le o matou vai o le marama lama le o matou wala. Matou te fome e ai le atua i lau fio i mea uma matou te whaia lo matou atua. Amanuia mai oe le atua i lau upu le nei po. Tau ngā mo i matou uma e le ngata i tamā au i matou uma lava. Se i o lava i a matou whana witi lo matou tamai. Anga le lei whamanuia oe i o matamata mai le atua i le nei a fiafi. Ia e o manuia le atua i lunga i a te matou le nei po. A uma le nei launga fo i atu le vi inga i a te oe. Ai matou whapea atu. Ia vi ia oe whavavau. E whavavau lava. Amen, amen, amen. E whaftai atu le oe. Ia. Watu lalo le wesi 10. Ia. Tai tono o leo wa umana. Pai lango el tato. Ta il tato. Tato a fia fo il nei fias. Ai sililoa la tato wolo le upo le atua. Sua la tusi le tusi al momo peteru. Momo petelu mata upo e lima. Ai tono se tusi fo i masani o nai whalongolongo iai. Ai tai tonu lava lo iai ni vaenga tā ua i. Ile ngata i tono a inga le ka le sia le atua. E ngata fo i leo o ta ma matina. Leo lo tā ua mai iai ili ma tā upu lea. Whaaftai ai lai le atua nei e fiafi no Savanoa. Whaaftai taitai o maftanga. E no Savanoa mwhai o no tula i atua i o tō luma. O tia whaonga ina me tā upu a toa. Ai. Tātou whai tau mai whai upu e lima. O nā le la whai ma au mo i tātou le nei e fiafi. Tātou whai tau whaatasi ma iai. Ni ngang Samoa tātou whai tau iai ia. Le tasi o tau le loto maua lalo au wai te e atu le atua ie wha maua lunga ai ina mai le lofa tu noa ie wha maua lalo toi whaitau iai ia e o tau tau le lea ia usi ustai toia ina ia usi ustai o tau umalava o le tasi ia ofu o tau loto maulao. Au wai te ele atua ie wha maulunga. Ai fo ina mai le alofa tu noa ie wha maulalo. O Peteru o ia o le tangata sa whaatasi ma Yesu. O ia fo i sa mata i mea na tutupu ia Yesu. O ia fo ina tango ia Yesu. Lela fai maia Peteru o au o le toiaina. Amen. Lona winga o le tangata wailoa me auma. E te nofo mai nei a fiafi o tātou o tangata wasila fia le upu a le atua. Amen. O le tuspaia le atua e ao e whaatonu e whapena na ao ai o tātou o langa a o tātou uola i le nei lalolangi le tu mau. Ma nei le launga le tai au. Ti loe au alu le launga i le tai au. Na malingi o loi mata le upo le li. O lo whaafonga le atua le tau tinonga. Ana o mea uma tātou te whaia. E uia tātou te whaia a e leo iai le fina ngalo le atua. Amen. A o leo tātou malama le upo le atua le tae au. O mea uma tātou te whaia. Tu ulai le atua o ia na te taita ia oi ma. Amen.
Leo lo tala no yele ya Peteri I po la fiona pa ia le tua I tangata wa vema to ya ina I to tonu o le kale sia le tua. Whaftai to ya ina I o tatu whaatasi le nea fias. Amen. O au na le tua le whaasino yele upu lea. O ia o le au na po le to ya ina I to tonu o le ainga o le tua. A oio le tama, mau le tama, o oio le tai te tonu o lo wainga. Amen. A lefa mai le whiongpa ia e tausi le lafu ma moia le atua. Lona winga lo tautala le whiongpa ia le atua, I le tangata wa bema toe ina, o ia na te leo ina le lafu ma moia le atua. Amen. Mele tatu whafta ia I le atua, ono toia ina ia lo tatu whalongolongo ia I le aso ma le aso I le au mainga raupo le tua se maofa lo loto maofa me auma o te noa aitea o tangata sa ili o tangata tulivae o tangata tatalo ia so uma mo le lafu ma moia le tua. Amen. Le foi lafa me e Petelu ia o tou husu stai o le tasi. Amen. O le autu po se manatu mo tātou le nei fiafi. O se mafutanga e tutu fatasi. E fausia I le usi stai o le tasi. O se mafutanga e tutu fatasi. O se mafutanga e fausia I le alofa o le tasi. Po le usi stai o le tasi. Ona e vai le se mafutanga e malosi. E laulaua e tupu pea, aisea, o na leo si stai le tama, le tina, I le taitai o le mafutanga. Amen. E le taitai tu mai e Peteru upo ia te tātou le nea fias. Amen. Ina ia tātou o ofu le loto maualalo. Amen. Paua leo le mea e suia o tātou o langa, o lou loto ma lou loto. Amen. A le fe mai le whiongpa ia le tua, te le tua, I le tangata whamaualunga. Amen. Pe un tatu whalongolongo ia I telo taimi, o tangata whamaualunga, e sao na manatu, e fiasili, e mata mua, whapea o ia e kele anga kupe, o ngā leo kele ia leo langa whamakalanga lai whai. Au leo fe mai le whiongpa ia le tua, ia usi stai le tasi. Amen. Fape fiona usi stai. Se o lo loto. Amen. O le loto e mafu ai mea malava. Peke whaalongo aku la masai lo faku o sai. O ongo iai. Amen. Ana o leo fai mai le whiongpa ia le tua. Ia oto usi stai toia ina. Ia lofa le tasi. Amen. Ia le tangata sa tātou ngā lulue. Ia tātou te talo mo lātou, ia whaonga aina pēr I lātou, mo le ngā luenga le atua. Au leo toi whamanatu ia te oe, le ainga o le atua po le mafutanga. O se mafutanga I malos. O le usi sta. Amen. Amen. O se mafutanga usi sta. E malosi foi le nā mafutanga. A tu foi tono ainga, ia usi stai le tina le tama. Amen. O le tama o ia o le ulu o le ainga. A le tina te tau o ne whaalongo o le tama. Praise the Lord. O tina o tama foi e te tau o no stai le mea lai whai mai e le tina. E ua I ku malosi o apeo o le pule, o le ulu. Amen. A whai o le ulu o yellow tina I nea fiafi. Praise the Lord. Amen. Leo te whamalosi le whiongpa ia le tua, ia te oe, ia e whamaualalo, ia ao ke riso Yesu. O na whamaualunga ina leo o tou, I ona po e te tau ai. Pei poe ono. Amen. Mai o le mea le whamaulalo ai o tou loto. Lona winga o tātou loto e tātou te tu atu I le au malosi o le tua. O ia na te whamanuia ia te oe. Pea whai o oe o tangata e whamau lalo o lo loto. Praise the Lord. Amen. Whaftai e tātou le tua, ono le upo le tua. E taita ina ai o tātou o langa uauna le li. E le to yesi tangata e whatu yese peru yese. Ma le o langa nei tātou te ia e wau tātou iloa.
e te le atua tangata whamaualunga. Amen. E ki ke aku, nonga winga, makua kulei e sea le atua tangata whamaualunga. Praise the Lord. Ai foi mai le loto mawalalo I tangata e lofa. Praise the Lord. E lofa tu no leo le atua e mawhai ai ona tātou I loa mea uma tātou te mana na oai le atua I atu ina atu lo uola ma lo uola I le li o ia na te sila fia mea uma. Salamu e tō sulu mai fitu, whai poe whāmar, whai poe lima, whapea. Ia e fia lava o ia Iova. Una fō ina atu le e ia mea e manao I ai lo loto. Ia e fia lava o ia Iova, una fō ina atu le e ia te oe mea e manao I ai lo loto. Wai tangata le tautara, ia tangata loto mawalalo. Amen. Fia ia Iova. Praise the Lord. E tu ina atu e le atua, mea tātou te mana na oai, o ia na te sila fia. Ne foi vai yaso tātou tu ina atu I le atua, ne vai yaso. Amen. Le aise mea o ponsate sila mai le atua I o tātou lotu. Ia whai loa mai le atua, lona fina ngalo ia te oi mau, ina ia tātou tu tū whatasi I le angaponi, ma le te talo I le atua. Amen. E le se malosi o tangata po le a, le pule a whereway, e le ai lava se malosi o tangata. Ao le atua lava o ia, na te amaia le malosi, I o tātou loto pe a tātou tū whatasi. E whamalia ina foi tātou, I le fina ngalo o le atua, pe a tātou tu tū whatasi. Amen. A whai tātou le tū whatasi ne tausanga. Le ua e whaalongo nei masinga whaaiu, I a tātou tū whatasi. Amen. Ia o se stai. Whainga kā I o le eme o le se skai. Amen. Ai le loto maulalo, e ke le o se skai ia. Nanga uma le launga, ia e lakua o e koe oso kama. Amen. A whai aku tama me se vai, o e sau, o e maksau vai. Amen. Le se o se stai. Me le uma le pele telo o ngali I laiti, ai sea, le se ngalulu e whaatasi. Le ai sa lolofa whaatasi, le ai se ngā ioi whaatasi, I le fina ngalo le tua le ngata, so tonu o ngā luenga le tua, a so tonu o ahinga. Amen. Tama, ia vea o se ainga e whausia lo ainga I leu se sta. O le ale o ona o me whai mai le tina ia te oe, o si tai pea. Amen. O la foi le o ona o me whai atu te tama ia te oe tina, o si tai pea. Praise the Lord. Anga le fe me le fe pa ia le tu ye fia lava o ia Iova. Amen. Sa o la solulu sa va saul fale. O falongo aku lo tino wa esa o falong. O saulo wa lu fale ma. Fa ngoi la pulo saulo wa. Au ke le ese lo ta vale mal pakanga. O fai atu le tua. Tau tai mai o le fouri la ta vale. Ua le loa e se mea. Kai o le loa se mea. Ala fai lo talo I le tua. Ona o le mea na o alu ese me la unga luenga. Ona o ese lo fa lungo lo tino. A o te talo e lo ta vale na malingi o lo I mata. Pe atu le tua. Apa mai o au tau tai o le fouri la ta vale. Alu lo ka vale. O le le ia fale mai. Fai le lau appointment. Fai mai fo mai ia tiau. Ua mau lalo. O le mepenga ai kai au pele. O fa pea. Oh. Thank you Jesus. Mai lo le iputusa fale mai o wino ai. O ina no fa longo atu ai. O toi saulo manos. No o le leilo fale o luako moe o ke ia o ke as fulu po e yo o pole atu ne ne fia lava o ia Iova. Amen. Ona fai le e ia me mana o ia lo lota fa mai fai polima ia e tu ina tu o wala ia Iova ma e fa tu o tu ia te ia ona fai lava lea e ia. Amen. Ma ia tu ina tu o wala. Amen. O tato vo fanga pe on tato falongo ia tai au. Pe a fina ngalo ia le. Ne se le manga ia le mea.
Sa ka ku le manga ku mama fa yai. Amen. Fa ya ka ko fuang ma ka ko por kalame. Ai le yes fa pe a finga ngalo yai le. Amen. Ai fa tai le tua tai au. O le wato tu mai lo loto. Se te tau ana fa yo wala ma me te mana ai pe a finga ngalo yai le tua. E foi mai le tua le malosi ma le ola ya te oi. Pe a fa yo o tangata e te fatua tua i le tua. O mai o mai o tato tino fatua tua i le tua. Amen. Pe on tato fa longo ye le pese ne fiasi. E le le. Siri lava oi le tua. Amen. Siri le. Praise the Lord. Ye iniso tato sa tu watu la to tino o fa mai. Ale wo o mai ne ye fiasi. Ma fua mai fea, ma fua mai le o le tua. Tu ina atu mea uma i le tua, o ia na te talia o tātou manaonga i le li. Amen. Ia e whatua tua, e whaia lava i le tua mea uma tātou te mana na oai. Praise the Lord. Wa lava mea tātou te whapa ia tu e pese mea, e whoringa mai ua tātou wheo le mea, tātou te tu ina atu i le tua. Au le ua tātou tu ina atu i le tua. O ia lava na te sila fia mea um. Pau o le mea whai oe mau whanau o le tua, ia e whatua tua i le li. Amen. Au e te loto vai, au e te loto sei, e aru ese man mawhtanga le tua, a ia vea oe matangata e fia ma ia i le li. Amen. I seia na elima sfuma wai pa sfulu ma le whaaf mai, o na e fia lava lea ia Iova. O te whaati e tie oe, o te whaati e tie ina foi oe, i mea mau o lulunga, o le larulangi. O te whanga foi a te oe, i le tofi o Iakopo, le tama, a wau feta lai mai ei fonga i ofa. Mai e fia lava oe i ofa me o te whaati e tie ina oe, i mea mau o lulunga. Praise the Lord. Te ilo oe ana le, e talia Yesu, e ke le se ei mai lufoa ngai ke ngofoa. Amen. Ma fua mai fea. Ma fua mai tofi na mai le atua ia te oima. Le o tātou no nofo te tono ngā luenga le atua, ma tātou tu ina atu mea uma le atua, e pule la le atua i mea uma le tātou te whaia. O mea uma tātou te whaia, ina ia tātou avatu i le atua, o ia na te sila fia mea uma. Amen. Whamei na te whanga ia te oe. Amen. Praise the Lord. Na te whawhanga i a te oe. Pele eisa o kupe, e ia le kai me whae koe lesi o uso a tangata le tupe i a te oe. Amen. Whai ei lau mea kausami. Praise the Lord. Aon me lau whai mei le whionga pa ia le tua, ia e whapenana tu ina atu i a te ia mea uma, tātou te popole ai. O oe mau o le tangata, e loto mau lalo i luma o le fina ngalo le atua, ua ese taimina sa tātou i aile le loang sa wha mau lunga. Amen. Praise the Lord. Kai min ngai pe sawarka mai ki ke ku lo e ku mai malesi kula. Ai wala ko fa yo wa ke ku yo. Amen. No winga e tau ya te oe ona yai pe o oe o tangata e te loa lofa. Amen. Ai wala fa la lo lima. Amen. Ke lo me nga o kelinga o ese kangaka. Se o lo loko feke ma lo loko fa ma wolunga. Au leo e whaafonga le upo le atua, mai ua whaati e tie o Iova i mea maua lulunga. Sa e lei loa ma o loa, o ke whaila aunga, lei o ke lei loa. Amen. Ai whaafitai le atua, ua ia au maia le tofi o te ngalue te tono o ngā luenga le atua mo pe atu le atua o mea uma o te mawhaia au wola. Whaia. Amen. Lau tau tinonga le atua. O ani aso te toe lo wolanga, o te ngalue, o te whamalosi pēne ngā luenga le tua, ana o vaai, mo o loa, le sosia, ma tama o ainga o le li. Le wea tu umeia i atau. Ai mesi o le malos. Amen. Ia lofa i atu i nefias. Au la unga le wauna le tua. Sa malinga o loi mata. O no mea uma ia tato te whaia. O mea uma lava tato te le mauti noa. Ai whawhitai tātou le tua, so se taimi e te oso te tono alau tā vale, e awe alau whawhitai le tua, o no le nei aso fau. Amen. Te
te loe whapena uma lava I tātou le whanau o le tua, so se teimi e te ala whai mai e tai au, le tua whawhetai le nei aso. Amen. Te lei loa pe a whea po e peo ke auri aku kai au. E fui o ke mafa whau ke alu Samoa, a le fu o koe mangaku, pe la ule alu ea. Amen. Tu utai inga le tua, a mai le tua o te alu, kongi pasa se alu loa. Praise the Lord. Amen. Tu le tua uala. Amen. E leo le whai o ko lua, o ngā umai leo lo fia I le tua, le ai. O au mea uma I whai e tu I le tua, o ia na te whaatonu tonuina mea uma, tātou te ola ma tātou savavali ai, I le fina ngalo le tua. Amen. Yo pue lua suma lua vai pue mai, o na o fia lea, I le e ona le maa losi umalava. Amen. Mai o te fia I le ona le maa losi umalava, o ai lea mai lo malos, o le atua. E lo ka mama lo ki ngā, amen. E lo le awauna le atua, o le atua le avatu le maa losi a te oe, au awauna le atua, e whangaina lo loto ma lo loto, I le upua le atua. E maa losi ai oe. Amen. Ma whaasanga o mata I le atua. Te loe a o mai popoanga. O kako ke o ese maleali. Praise the Lord. Pe o mai ia mafatianga lo loto. Amen. Vai a pe o le atua. Amen. O misia ke o simako ainga. Te le lava o taimi e. O ki wha moe al tina na te whaia mea uma. Ar kai mingi. Ai. Le ki oa a pia kau kangi lo ma kua skai. O ka ala I whaka ika se kulou, ngau lo ka I af. Ka penga le whale, whai ka ngā mea. Amen. Ai o le mea matau tia I lo loto ma lo nganga I le atua le nei vai tau o te olai. O te whaasanga e o mata I maunga e o mehelo fisosoani. Amen. O lo fisosoani mai a Iova lea. Whapena oe mau le whanau o le atua, o mea uma tātou te tuu atu I le li, o ia na te fisosoani a te oe ma. Manatu e lua, iau si stai le tasi le tasi. Amen. Usi stai. Amen. Amen, church. Usi stai. Praise the Lord. Te loo leo langa e tu inatu le atua. E le whai ai I lo manatu ma lo uloto, ai whai I lo usi stai le atua. Amen. Usi stai le atua o ia na te whaapare o ia na te whaapenao na amaira sosani ia te oe I mea uma tātou te whai ai le atua o ia na te whai a mea uma. Romana esfulu ma lua whai po esfulu mai e whaapepele ai I whaarofani o uso. Mai e tau solo mua le ava o le tasi, I le tasi. Amen, whaperpele ai. O nai ta ai le lofa I tono whaperpele ai na. Amen, fusia I le lofa, whapena o na lofa o le uso, I le uso. Tatou te lau alo ese. Amen, tofu tatou maltina maltama. Tatou te le whai whatas. A wala o na tasi le tatou finangalo mo le tatou loto. O na suafo ke riso Yesu. Suafa leo Yesu Keriso, le mawhai ai o na tātou whipere pe whapale ai, ma whalofani le auso o sia, o na ua tino mai Keriso I a te oe mau, leo whamaoni lo loto I le tua, o ia na te sila fia mea uma. Amen. Whalofani auso. I lesi auso ngai ko I make kwa o I Samoa. So le, e misa le a inga Yeso uma. Se kulou lava e ai mai an ngei male ngā yaso uma lava. O le lesi aso sa vali lo elo ko inga. Whea ku tamā. O le me e whai kou loku peko ke lo le li. O lau ka mas ka mai kingoha. Ar ka māloa, I ke le ka māloa. Amerikala ka māloa I lo ka mā. So le, se ka mua leo, sau whai mai a kiau, pe mā kou ke lo le li. Amen. O se whiau ngā mamori ai lo tamai le ainga lea.
e ala mai lava I mea se ma mea leanga I whai I latu whanau. Ai mai se o mātua I whanau I mātua, whapena I tau wai, o teimi uma lava. Ai mā kou ke mamala, angalai e mā kou ko whawhingi. Mea langa walu e lau ko inga. Whatusa mā, alu lau loto maualalo. Amen. Ke loa ngaka mai ai ngai le koe palau vale le ainga lea. Ua mai whakasi man mako ainga I kongo le loko. Ai sea, waka uiai e lo ainga le lei o le Yesu Kerisu. Amen. E o mai le teimi nei langa lulu ele ainga lea. Ai misa mai lawa le tae au ma le fiafi. Ia so u mai o ele sa. Amen. Ai pau ai o upunga kaukale e ko inga. O le me e ko kei loa le ali iai. Ko keo engi loko. Amen. Tau le me moni. Praise the Lord. O e ke fefe se me tasi a fasi ao e ala o kau le me moni. Praise the Lord. Le Yesu so kako walks. Amen. Praise the Lord. Le Yesu so tatou woti ano tala ingo fina ngalo le tua I whamai o tutono ainga, I tutono e kalesia, I tutono malo, I tutono ngaluenga, I tutono nu, o lo tatou no nofo ma tatou wau mauai, Ia lofa le tasi. Amen. I lo se mafutanga na ia se mafutanga lofa le tasi. Ai fesili ta mama tutua ye tono tatu e kalesia. La le umi o le lua au ngali. Amen. Ma fua mai fea. Le alofa. Ustai. Amen. Tala vau. Ma vai ka mama kua ye kongo le kako e kalesia. Ko se fulu ma le whaka usanga o mangu ngofo ma le finge lea. Au atu mafutanga no leoti. Ma fua mai fea. A lofa o le tasi letas. O a mea ona e whai elesi I ate oe usoe ma le whanau o le atua. Ia me maua pea le anganga o le ona sai. Ona sai. Pe fia yaso e alu ka mai le sau o sai tina. Amen. Ai lo le aluaku ka mai aluaku marikinga e whaafeka meki. Amen. Usi stai ma whaapele ai le whealo whani o uso. Amen. Mai e tau solo mua le ava o le tasi. Amen. Lesi le mea e whapenana po ia I tatou a inga o le ava o lesi. Amen. Pia no whai atu le nei e fiafi e mafua mai a mea uma o lo uloto maulunga. Amen. Alo e whaafonga I le upo le atua. E te atu le atua I le tangata e wha maulunga. Amen. A halu lalka mai I se si mea. Amen. Talo. Praise the Lord. Talo I le tua ina ia. Whapena so soni mai le li ia te oe mau. Mai ia e alo e se ai I mea leanga. Ia e whaia me le lei. Ina ia si latu lo loto ma le file mu. Ma le tau sisi ai. Tau sisi ai mea uma. Mea le lei ma mea e whapena ona vava ia tu I le manuia. Ono sai pe na. Amen. Filipi e lua fai po e tofa mai au ne I whaia se mea ma le fina o vale. Amen. E si le mea kupo le misa I kukongo le kalesia. U soe mat whanau o le atua. O lo fina ngau wha mau lunga. Amen. Au leo wha e whanongolongo le upo le atua. E wha pena ona au ne I whaia mea uma ma le fina o vale ma le mita mai tafua. E wha mai e taitasi o tau ma manatu I mea aleisi. Amen. Ai vai aku loa wa kele, lo tatongi o kailua afe le ainga. Le ai le whapenga. Praise the Lord. Manatu isi. Manatu lo uso vai, manatu lo uso whapena o na le mauti noa lona o langa au na le atua. Pe tātou tene nofo ai le nei o langa a le mea sile o na tāua ia te oe mau. Ia eo si stai. Amen. A eleo si stai. Ia le kaimie ke alu esa I maleli. Praise the Lord. Au leo toi wha malosi le fionga pa ia le atua ia te oe mau. Ina ia tātou tu ina atu mea uma I le atua. O ia na te sila fia mea uma. Amen. Whamai au le atua e ona le alofa tu noa umalava. O le na vala au wina I tātou.
ina ia tātou o atu i le ola e whaavavau. Amen. Mai o le atua, o ia o le alofa, o le na vala awina i tātou, ina ia tātou ua o atu le manuia, le i le ola e whaavavau. Amen. Le sao ngā lo tātou whanongolongo le upo le atua, a o le mea tā ua ia te oe mau le whanau o le atua, ia tu ina atu ato atoa lo loto i le li. Amen. Aua te whasea, aua te ita le upo le atua. Hangai ke ke le akua ngaka wha maulunga. Amen. Winga ke ke longa winga ua. Waku au e ke pule oe. Ai oki au ki ai. Amen. Au leo toi wha malosi le whianga pa ia le atua. Mai o ia o le lofa tu noa o ia le na vala uina i tātou. Amen. Na vala uina i tātou e le atua. Ina ia tātou tu laima. Tātou tu ina atu mea uma i le atua. O ia na te sila fia mea uma. O louru manai, ma louru manai. Amen. Pe asi, tina ngalo ia i le li. Amen. O ia na te fisoasoani, o ia na te langolangoina mea uma, tātou te mana na o ai le tua, o ia na te silafia lo loto ma lo loto. Ta mali nei e fiafi, ia avea oe ma ta maa, e fausia i le usi ustai o le tasi. Pe makua pe le kiki kako kai kai. Kangakai, ka mahali i fo yonga ia winga. Amen. E kau le fai skaka se mea, e halua ia fai. Mafua mai fea, mafua mai le loto e maua lalo. Amen. Aya o ta mali nei fias. O fai sau la fonga ke le nei fias. Amen. Pengare amen lava. Praise the Lord. Ngai makke fa kua pe ale singa luenga. Amen. Praise the Lord. Aya o ya toe mau fa na o le tua, ye mana tua le na vala wina oi. Ye man tua. So se mea uma tātou te whaia e mana tua le atua, o ia na te avatu ia te ole malosi ma le ola. Teimi uma e tātou te ola mai aili, tātou te ala whai mai aili tai au. Ave lau whaaftai le atua, pi on tātou whanongolongo ia tai au, o ia na te sila fia mea uma. Amen. Praise the Lord. Whaaftai ai le atua le nei a whiafi, o na lau whaafonga, ma lau whanongolongo le upo le atua, ia e si stai le atua. Usi stai lo tai. Amen. Au ane whaia mea uma male loto tinga a whai mai a. Whai mare fia. Praise the Lord. Whai mare fia. Au oe te manao na le wha malo mai o tangata ia te oe. Praise the Lord. Au oe mau o tangata o filifilia le tua. E hao ia te oe mau o na tu ina atu lo loto le tua. Ma ia mau o lalo lo loto. Usi stai le tua o ia na te whaia mea umai te manao ai. Amen. Upuna le tua mo i tātou nei e fiafi, ala tātou tūlai mai lunga, la tātou usuma tātou pese, ia tu ina tule la uauna le tua, nei e fiafi, ia whapenan tātou whatu uai le nepo, praise the Lord. Pule mai oe, usuma tātou pese na nei e fiafi, tu ina tulo loto le tua, Papenana familia mai le atua e na ngalo nei fiafi papenana su inatu lo pule mai oe. Thank you Jesus. Inatu ya no nei fiafi. Mai koe te mana o Yesu talo lo nei da fina wena. E tamar papenana sao lo e fiafi.
Hallelujah, hallelujah, via pela vo tama. Faftai le tua mo la omla sa pepena wina mai la upule nei afiafi. Tama o tutoyo macho loto macho nganga. Ia fai lea macho taiala foi le sabalingo le neva so fo tama. Ule mai o tama fufuanga uma fapena no macho fufuaina. Awa lava ne fai o macho loto tama ia fai lava no finga halo tama. Wa foi me uma fapena no macho fatia se ina mo le neva yaso. Ule mai o tama. Tai o tama fasino mai tala macho loto tala macho tale ile macho fa longo ila upu tama fa longo ila siku fonga iwa pena ona tata ina I macho le neva yaso tama fa tai tama mo la ona fa pena sa wina mai ila upu le neva fiafi talo ia maua pele ola man malosi ya teia wa fo inga luenga fa pena to fia tama fa tasi mai e toenga le macho mafutanga tama to mau ya te ole vi inga nei maso umalava ono Yesu Kristo lo maso ali lo maso faola amen amen hallelujah praise the Lord taso alala mai lalo abisa patsi vi ele to le ne fia ya malo lavale fa malo se tacho mafutanga le nei tula le fia e mole toila nganga fa tail tacho mafutanga ele nei foi ia fiafi o le toi sa ngingo le tato mafutanga le nei foi tausanga ye fa malo lava fa malos fa tai foi le sunga le sui fe au mo fe au ta au mo ma to nei foi yaso toi fa manato foi tato mafutanga o le sustai o le sustai lava le me ta au obedience unto the Lord is one of the important things as we have heard the message today is obey our elders or submit to our elders in the church. It doesn't mean that we got to listen to them every day, but the knowledge that they have, it's amazing if you just sit and listen to what they're able to share with us, especially us young men. You know, listening to others. I mean, Pastor brought it up. You know, if you talk to them about marriage life and experience what they've been through, 30, 40 years of marriage, you'd be surprised that it's a not easy road. But we get to learn from these mighty men of God, you know, that they able to share their knowledge in marriage-wise. Or if you are dating, trust me, there's no other way to go than to sit at these men. They know way more than we do. So to God be all the glory. Faftai lava le sunga sui feau mo feau mo tatou le nei tu la le fiafi. Faftai foi le sunga le sunga fafengainga mo le faamanoina foi le temi le ngata foi le tatou mafutanga le sunga le fafengainga ia pena faftai lava mo le fatasi mai foi le nei tu la le fiafi. Amo nai fofolanga mo tatou e kalesia le nei tu la le fiafi. To famana to atu ia to ono lava aso ia uma lo tatou angaponi. Hallelujah. Ka vai mai le amenia. Kikia, one more. This is our final week for our fasting. So hang it in, church. Let's finish strong and let's finish our fasting with a bang, like we always said. So from Natuatu next gen, we'll have to let to Easter to next gen this Tuesday. To tonu ola faia onga special mafutanga tina. Ele to la afoleono. Correct me if I'm wrong. Yeah, 6:30 women's ministry practice. Yeah, on Tuesday. Faia onga special mafutanga tina. We'll tato board meeting ya na ua sa no tsunga fa fengainga ua cancel le tato board meeting mo le aso November mo mua ila faleono. Yeah, to from another foi our last family service this year. Amen. Let's give a hand, yeah. Sunga foi le sui fefe au ya yumi ya o tato no foi. Ma tau chia fa evangelia le la ta pena mai sunga sui fefe au ala sunga fa fengainga. Yeah. No mana failo atu ila tone le sunga fefe au ya yuni mai losam su Ellen, Penina, Laverne, Filoai, Emani Moilin, Angelo ya Eli, Tuwao ma Pinu ya ma Shanice Gallen o to neil o to tato finishing the task. Ya na to fa mana tato ekalesia o mai tato support ainga neil o to tato finishing the task. Le o mana la foto ainga to le o mai le support ainga ndi o mai tato support uma tato ainga tato ekalesia. Amen. Ya pau now tato fufulanga le nei tu la la fiafi tu mo le la toila nganga fa tai tato mafutanga fa tasi mai fo ile nei foi tato choisa nginga le nei tau sanga talo e peole fa unga mana le toia te o malava mo pelola mal malosi sa mama tina ma to le ngata fo le nei tato fa nau ya tai pele atu ala uma tato ia fa pena ona sulo te pel mama la mo le atu me uma tato te faia.
Awan ingalo ia tu mau pe lava ia te ia viinga. Ia o tatu tuas upuna mo tatu mafutanga le netu la fafe tatu tu lai mai. Na fai winner tatu sawinga. Thank you for also to our family and friends who are tuning in online. Thank you for joining us. God bless you as you end up this week, as we usually end our service. Now may the Lord bless you. Now may His grace and His mercy endure through all eternity. In the mighty name of Jesus, and everyone say, Amen. God bless you.